Ub, mob duav tas tas phooj ywg. Lawv tsis mob duav lawv tsis sawv. Yog peb tsis mob duav yog peb sawv xwb. Tab sis lawv noj qaib tas peb mam haus kua xwb peb cov nkees no. Hnub no lawv ntiam ob tug qaib pha tuaj peb noj. Hnov tias yuav tua ib tug nyuj thiab no ces pliag seb lawv puas tua. Hnub no tsis tshav ntuj kiag mas toj roob hauv pes mas ntsuab xiab. Zoo nkauj tshaj plaws. Ab tsoom phooj ywg, xav xav mas cav xav tuaj los liaj xwb xav ua dab tsi li. Cov phooj ywg na, mob mob hlwb ces tuaj peb los liaj ua si na. Los liaj ua si thiaj tsis mob hlwb yom. Kuv nyuam qhuav tuaj xyuas los nplej xwb os phooj ywg. Cov yub kab cov no na, cov yub kab na. Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no tau mus los liaj lawm na. Tau nyob rau lub teb chaws uas tsis muaj xa nyas. Thaij kuv xwb os, los tom no xav pom. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no tuaj mus los nplej, tuaj mus xyuas mus los nplej mas haib tas tas. Hnub no yog dab laug lawv cov zog no na, hnub no coob kawg kiag. Muaj tus puav hluas nkauj thiab na. Ib nyuag pliag zoj no mam li mus pom rau peb saib yom. Cov phooj ywg na, lub neej no ces txog nyas ua liaj ua teb ces mus ua liaj ua teb, khwv khwv tag zog li, yeej tsis tau so ib hnub li na ib tsoom Hmoob sawv daws. Muab xav rau luag tus nplua nuj mas yeej nplua nuj kawg lawm, tiam sis cov nplua nuj los yeej tseem ua liaj ua teb ntau npaum li uas cov neeg txom nyem thiab, muaj los tseem ntau tshaj lawm thiab na. Ces tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, peb ua siab ntev ntev mus mloog, mus saib peb los nplej thiab. Lub ntuj los kuj los ib kob nag loj kawg kiag ces dej los kuj puv nkaus tej hauj liaj no lawm thiab. Ces ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, peb sib caum mus saib na. Hnub no ces me tub Dau Hau tuaj mus xyaum loj liaj ces qhav tas tas li. Hnub no zog kuj tsis coob thiab na, rau qhov tias lawv lub zos Nab Cov Laib ntawm no ces nws yog ib lub zos uas muaj li peb plaub caug yim tej ntawd xwb ces tsis muaj neeg coob ces tus twg los tus lo liaj tag li thiab ces thiaj tsis muaj neeg coob. Hnub no peb hais laiv zog npaum li no leej xwb na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, kho siab tas tas. Tuaj los nplej no tsis muaj neeg mas kho siab kawg. Hnub no kuv plaub lus kawg ne. Ua hauj sam lawm thiab. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, ub, tej toj roob hauv pes no kho siab kawg os. Nej ntsia no yog pem hauv liaj na, pem peb no ces lawv cog yub kab, cog yub kab ces cov tshuav li ob peb hab nyob pem tsis tau los no. Me tub Dau Hau ob hnub no ces tsis khoom los hais YouTube, lo liaj no mam li coj los rau nej saib tso. Tsoom phooj ywg na, mam rov qab los cem mam li dua na. Hnub no ces tsis khoom cem mam li lawm vim tias niaj hnub niaj hnub niaj hnub khoov ntawm cov hauj liaj no xwb ces mob duav tas li. Zoo nraug kawg lam lo liaj xwb os, zoo nraug kawg nkaus li, hnav tshiab kawg nkaus li. Cov no yog ib co me nyuam hluas nraug uas lawv lo liaj hnub no ces lawv ces tham raws lawv cov hluas nkauj rau peb mloog xwb na. Tus tham li cas los yeej muaj tag nrho li, lom zem kawg nkaus li. Hnub no muaj pab me nyuam hluas no mas txiv tus laus lom zem kawg nkaus li. No kuj yog ob peb tug hluas nkauj na, yog peb cov uas pog lawv cov ntxhais kuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab os, muaj ib ob tug nyob no zoo nkauj kawg nkaus li. Yog tias muaj siab tiag los noj peb caug na kom dhau qhov video no, kuv mam li coj peb sawv daws tuaj mus ncig ua si seb pom tau me ntsis ncej pob qaib noj na. Kho siab tas tas, cov nkauj Hmoob nyob rau pem no ces xov tooj los tsis muaj xam nyas li thiab ces kho siab kawg nkaus, lawv tsis laib nyob kis taus ces lawv tsis pom peb nyob kis taus li mas kho siab tsawv na. Muaj ib qho chaw uas nyob pem roob thiaj muaj xa nyas xwb. Ces lub zos no lawv kuj tsis tau xa nyas tuaj thiab na tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv coj peb los saib li no xwb, kuv rov qab mus loj liaj tsam lawv tsis pub kuv noj su thiab. No li yub kab na phooj ywg. Cov yub kab no twb muab rho tau muaj li uas plaub tsib hnub ntawd lawm yog, ces zoo nkaus nws muaj ntsis daj lawm cov phooj ywg. Yog tias tsis lo ces tom ntej no ces ntshe nws yuav tuag tiag, ces yus lo nplej tsis ciaj lawm. Yog li no hnub no peb thiaj muab lo lawm, txhawj kawg kiag cov yub kab twb daj kiag ntawd na. Thaum rho kiag mas ntsuab ntsuab li cov no, ntsuab ntsuab li cov na, tiam sis cov no rov qab daj daj lawm ib tsoom phooj ywg sawv daws. Rov qab mus saib peb lo nplej na. Kuv kab ces yog kab ua ntej tshaj plaws no no. Tam sim no ces noj mov ntawd na tsoom phooj ywg sawv daws na, tav su sawv daws saib peb noj mov na, noj mov qab, noj mov ntxuag zaub thiab ntxuag nqaij thiab ntxuag kua txob thiab na, nyob rau Naj Cov Laib os. Cov no yog peb cov pog cov yawg cov niam cov txiv txhua leej txhua tus. Sab nram no yog ib sab tub hluas qab qab los ntag na. Qab no ces rau siab tshaj plaws li. Ntses pam mooj, ntses toj siab. Koj pov tseg pam caj. Pam caj tsis noj pam caj. Cuab moos, ntses. Cov loj.